Thusim khat ana ngai kit tau hitin, hiche thusim hi ahile, lhang khat jeh a galsoh thusim ihin sei diu ahi. Gamsung khat ahin lhang nomtah khat ana umin, hiche lhang noi lam chun kho khat aumin, hiche kho min chu Lhangninnom tin ana sah un. Chubang chun hiche gamsung chun kho dang khat aum kit in, hiche kho min chu Kolsephai akitin, ajeh chu amaho chenna lam chun kolse atamin, hiche kolse kikah lah a phaicham khat a cheng ahiuvin. Hiti ahijeh chun aphatseh in gam akhol un, hiche lhangnom chu avelel lheh jeng un. Chubang chun hiche lhang chu lahdoh tei ding tin lungthim thuh tah ahin gong un. Hinla hiche thu hi Lhangninnom khomiten vang ana hepha pon. Achenkhompiu sopi banga ana gel hon hitobanga lunggel anei diu chu ana hepha himhim pouvin. Chubang chun ana kichonto jiuvin, khat le khat akiheto cheh un. Hiche Lhangninnom khosung hin mihem atam pon. Khosunga haosapu chu pasal hangsan, gal hangsan ahin. Hiti ahijeh chun khosunga pasal aumsun chu aman gal bol dan le khosung huh ding dan ana hil jin. Insona meipum khat cheh nei cheh dingin jong thu ana pen. Chubang chun insonin meipum khat cheh akikoi jun. Ajeh chu agam u chu alenin, nikhat le min ahin chu diu ana het masat ahitan. Hitichun phat le ni ahung chen hiche Kolsephai khoa kon chun, nikhat hi upa mi thum Lhangninnom khoa selhol din ana cheuvin. Hiche hi selhol a kilep a khosung kivaipoh dan ve dinga hung joh ana hitan. Chubang chun khosung agalhun uva chun haosapu in lam ajon un. Hinla hiche ni hin haosapu ana umpon. Aman khosung gollhang phabep toh agamsung u ana kholin. Hinla hiche agam khol thu hi koiman ana seidoh pon. Amahon gamlenga che ahi tin ana seijun. Hiti ahijeh chun hiche upa mi thum ho chun khosunga in ho achon un. Sel nei um em tin adong un, a inchen dan ho aveuvin. Achena jouseuva chun meipum khat cheh hi aumin. Hiche Lhangninnom khomite chun kipah tah in ana lem un, achena jat uva chun anthom toh kithon ana lem un. Hinla hiche holoi lungthim chu koiman ana hepon. Ajeh chu amaho hi sopi banga um ahiuvin, chubang chun nilhah lam hin sel khat akikai jun ana kileuvin. Phat le ni ahung chen nikhat hi Lhangninnom khosunga pasal mi ni hi gamleng dingin ana che lhonin. Hitichun akhosah lam uva lhangnom lam chun ana kal lhonin. Hitichun aga che che lhonin ahile gammang ahin kining louvin pasal mi 10 valin ahin um un. Hiche holoi chun amai joh akinu vom un. Tengcha meipum akiput un, galkon ding mong monga hung ahiu chu ahethei lhon tan. Hichun amanin adong lhonin, ka gamsung uva ipi nahung bol u ham? Nangho koi nahiu ham? Kileuvin tin asei lhon tan. Hichun alah uva dinga alamkai khat chun hitihin ahin seijin, keiho gamkhola hung kahiu ahi. Hiche nahung phahna lhon hi ka gamsung u ahitai. Nagam u ahitapoi tin aseitan. Hinla hiche hi Lhangninnom gamsung ahi nalaijin. Pasal mi 10 val manchah lhingsetna hung ahijeh uva chun ima abol thei lhon pon. Hichun hiche melmate chun amanun ameipum kiput lhon chu alahpeh un. Akhut akanun agamlam uvin akaiphei jun. Hitia akai lai uva chun amanin jamdoh ding, haosapu thu hetsah ding bou agel lhon tan. Amaho lungmong tah a ana um vang uva chu amelmateu chu kigochaisa galbol dinga hung kon ahitauvin. Chubang chun hitichun akaijun kolpang khat ahin hiche gollhang teni chu akaplih un. Hiche jou chun alol asat tanun alu lhon chu thingin atungun. Hitichun ana dalha tauvin ahi. Hiche gamleng teni chu ahung kile tapon. Hinla hiche hi ima in ana gel pouvin hitobang hi umji mong. Gamlenga cheuva jan khat cheng hung vah uva jingkah lama hung kile ho hi angai mong ahin. Hitichun jingkho ahung vah in sun ahung kichai jin. Nilhah muthim kon ahung hi kit tan. Hinla khosunga gollhang gamleng teni ahung kile tapon. Hitobang thusoh ahung um phat hin haosapu jong alung anom tapon. Hichun khosung semang pachong upa ho cheng akou khomin kihouna ana neijun. Hiche kihouna chun jingkhovah chan nga ding. Hiche a jong chu ahung kile lhon loule agamsung u aning akah khol ding. Thingko songko jouse jong khol ding tin thu ahin tan tan. Chubang chun jan ahung kichai jin jingkho ahung vah in. Hinla gamleng teni ahung kile lhon deh tapon. Hiche phat chun lhangsampan lhang ahin samin, khosunga gollhang jouse khotol haosapu ina hung khom din ahin sam tan. Chubang chun khosung gollhang ho akikhom un. Hichea chun haosapun pasal mi 10 alhengin, hiche teni hol ding le gamkhol ding chun asol tan. Hitichun pasal mi 10 chun agam u chu ahin khol un. Chubang chun agamkhol u ni ni lhin ni hin, hiche gamleng teni chu athisan agamu doh un. Amani chu alu akilan, alulhon chu agal lam chun thingin akithilin akitung sangin, hitobang thil ahin mu uva chun gollhang ho chu akitim jou aumpon. Hiche phat chun gollhang teni long chu apuphei jun. Khosung alhun diu phat chun lambom hin akingauvin pasal khat hin thilsoh chu haosapu agahetsah tan. Hitobang thu haosapun ahin het a chun aumje jong ahetapon. Hichun ama ahung kisen tan. Hitia haosapu akisen phat chun khosung chu athip chet in, koima apao po auh po aumtapon. Hichun haosapun long chu apohlut sah in anikho maman ana vuidoh un. Hiche jou chun galkon ding ahung kilheng tan. Hiche ahin pasal mi 15 galkon din alhengdoh in, adangse chu khosung vengtup ding, nu nao chapang ho umpi dingin angansen. Agalmiu chu koiham kholdoh tei ding agon. Alangkhat a amelmateu chu gamsung chun ahung vah jing un. Gam a vah aum le tha tha jeng ding tin tohgon ahin nei jun. Chubang chun amitha teniu along kilahdoh ahin mu uva chun, Lhangninnom khomite chun ipi lung agel diu vem ti chu ahin henom lheh un. Hiti ahijeh chun hiche kol sephai haosapu chun khosunga semang pachong apuijin thivui din akilep un. Lhangninnom kholam chu ana jon un, hitichun agacheuvin lunghempi bang kisan. Pon achoijun athi teni insung mi chu agakimupiuvin. Chule thilpeh phabep jong aganeijun tolthat lou bang chun agaum un. Hiche jou chun haosapu kimupi ding atiuvin, hichun khosung min haosapu le gollhang phabep gamkhol a acheu thu chu ana seipeh un. Chule khosunga um gollhang ho panlah dan jong agamudoh un. Hiti ahijeh chun kol sephai haosapu chun, keihon jong hin kithopi nauvinge tin ana seijin. Hitichun mi phabang tah chun ana umin akile kit tauvin ahi. Kol sephai haosapu le aseijui ho khosung agalhun uva chun, Lhangninnom khomite gamkhol ho lamtin ding chun, akhosung gollhang ho galkon din ana sol tan. Aman mi ijat hiu ham kichensel a ahet jeh chun pasal mi 30 asolin, ahaosapu puma ahin koitup diuvin thu apetan. Hitichun agacheuvin Lhangninnom gamsung chu agalut un. Hitia akijot lai jouva chun Lhangninnom khomite gamkhol ho chun, lhangchung khat a kon hin mihem galkon dinga hung kijot ho chu ahin mudoh un. Hichun kinotah in adelphei jun lambom khat ahin ana changpang un. Koi hiu ham, ole agalmiteu chu ham het masat ding ti tohgon ahin neijun. Chubang chun ahungdoh u toh kitoh chun, Lhangninnom khomite pasal khat gamleng bang kisan amaho lam jon chun achen ahile hiche holoi chun ahin man un. Hichun ameipum alahpeh un, hitihin ahin seijun, ka gamsung uva ipi nahung bol ham? Tumasanga thi teni banga nang jong nalu kila ding ahi, tin ahin seijun. Hiche asei chai toh kitoh chun pasalpa chu lamlhang lamin akichom lhan. Akichop lhah jou jou chun haosapu le gollhang phabep chun, hiche pasal mi 30 chu koima asohcha umlouvin ana that un. Hichun koi mong hiu ham tia avet leu kol sephaite ana hitan. Hiche phat chun amelmau chu koi ham ti ahin hedoh un. Amahon sopi a ana gel u, achenkhompi ho mama ana hitan. Hitobang thu haosapun ahin het a chun kidang jong asan, sei ding jong ahevah tapon. Chubang chun phat chomkhat jou hin hiche atha ho chu agamsung chanu agathah peh un. Gal a kipat hin panmun asem un ahung diu chu ana chang un. Chubang chun ajing nikho hin hiche kol sephaite chu pasal mi ni ahung lhon in, hiche a hi khat ho toh kimuto dinga hung lhon ahin. Hinla hiche lai mun ahung phah uva chun athi ho chu ahung mu lhon tan. Hichun kinotah in hiche teni chu ajam lhon in, hitia ajam lhon phat chun anung chu adel un gal hingin aman un. Chuin khosung lamin akai phei jun thudoh anei jun. Hiche thudoh aneina uva chun kum phabep masanga kona Lhangnom toupha ding, galkon dinga ana kigot dan ho le Lhangninnom khosung suhmanga agam pumpi lah ding ati dan ho aseidoh lhon in. Chule hiche hi mi khat le ni lunggel ahin. Hiche chu kol sephai haosapu le upa phabep lunggel ahin. Akhomipi jousen adei ahi dehpon, hiti ahijeh chun ahaosapu chu mat dingin tohgon ahin nei jun. Chubang chun alangkhat a kol sephaiten amisol teniu le Lhangninnom khomite lamtin dinga che ho ahung kile lou hel phat chun, ipi thusoh um ham ti hetna ding chun, Lhangninnom kho a chun ahaosapu vin pasal mi ni hi asol in, hitia mi ngamtah a asolna hi amaho hin eihetdoh lou lai u ahi tin agel un. Chubang chun hiche pasal mi ni chu agache lhon in ahile thilsoh jouse chu ahedoh lhon tan. Hinla hiche teni hi Lhangninnom haosapun alesol in, ajeh chu aman sopi inko louko dan a aumkhompiu ahi jeh chun tha jeng ding agopon. Hitichun hiche pasal teni chu akile lhon in ahaosapu thilsoh jouse chu ahetsah lhon tan. Hiche phat chun Kolsephai haosapu chun kijo thonan agel in, akho suhmang ding atin galkon dingin ahung kijot un. Hitia kho ahin bulu phat uva chun nasatah in kikaptona ana um in, hiche Lhangninnom khomite hi aneo laija kipat galsat dan gamhuh dan hung kithem chu ahi jeh uva chun ima ana lo thei pouvin, amahon meipum seh amangcha pouvin thalpi le tengcha, mut thal ho jong amang un. Hitichun Kolsephai te galkona hung ho chu koima asohcha umlouvin ana that chai jun. Hiche jou chun akhosung u agabulu uvin hinla amahon numei chapang ima alo pouvin. Hitichun phat sottah ana kisat un ajo jona hin Kolsephai haosapu chu apanpi ding aum tapon ajeh chu athi gam diu bou ahitan. Hitia athi gam diu phat chun gollhang ho chun amanchah ho akoi lhauvin ana kipedoh un. Chubang chun Kolsephai haosapu chu galhing in akai jun. Michonse michonval sopi kikah a lungthim se neipa chu akhosung min jong apanpi tapon thatdoh un, thatdoh un, thatdoh un tin mipi chun othong jen jun in asam un. Hiche miphalou pa noidou ho upa mi thum chu anikho maman alol ana tan un. Chubang chun akhosung mi ho chun hiti hin asam un. Ama jeh a kacha kanao thi ahi tin asam un. Akhosung mite mama chun tha dingin lhang ahin sam un. Hiche phat chun Lhangninnom haosapun thu ahin tan tan. Hichun aman hiti hin aseijin. Hiche michonval sopi le sopi kikah a toltha hin panpa hi gotna sangpen kipe ding ahi. Gamlah ding tipa hi tunia agam pumpi le akhopi jong kila ding ahitai. Koi tobang anom louna um leu tun hung kiphong un tin mipi chu thudoh anei tan. Hichun Kolsephai mipite jouse chu anom soh kei jun. Ahaosapu lungthim phalou pu chu thatdoh un, thatdoh un tin asam un. Chomkhat jou hin mipi lunghang ho chun songin ahin sep un hitia ase lih jeng diu phat chun Lhangninnom pasal galhangsan ho chun ana ting un. Chubang chun gamsung chun ana kai leuvin gamlah ding atina mun ho chun avapi leuvin, bu ne lou tui don louvin akoi jun. Chule agamsung chu akho chu Lhangninnom kho noijin ana um tan. Phat le ni ahung chen ni gup sung hiti chun ana kai leuvin ni sagi lhin ni hin ana vetlel jing Lhangnom mun a chun ana khailih tauvin ahi. Thusim akichai tai.